Maitaltal-o dagiti Nagduduma produkto dagiti negosyante iti Baguio City ken Benguet babaen iti one town one product ti DTI. Adadupay nga out of store ti panggep da nga ilukat tapno adadupay ang negosyante ti matulungan. Report isang bahay ni Christine Bornolla-Sabaway. Papapigsaan ti Department of Trade and Industry Baguio and Benguet ti One Town One Product Program iti Nadumaduma apasat ti Baguio City ken Benguet. Tapno suportaran dagiti micro, small and medium enterprises wenno MSMEs wenno mauawagan nga entrepreneurs babaan ti panang pasaya at ti kalidad dagiti produkto panangipaay kadagiti panagsanay ken pananglukat ti ad-ado nga oportunidad. Itay laeng nabiit formal a nailukat iti publiko iti tallo nga auto store iti Baguio City a masarakan iti pasat ti Marcos Highway Santo Tomas proper, Baguio Post Office Upper Session Road ken iti dakkel a hotel iti pasat ti Magsaysay Road. We are so honored na this day tatlo agad ang OTOP stores na OTOP branches na launch. With the establishment of the OTOP stores, we are very glad that our MSMEs, our partners can have an outlet where they can display their products. Sigun iti agtagikwa iti pwesto, dumano niti nasurok 35 ken posible a manayunan pay nga entrepreneurs ti matulungan ti Otop Store. May sadita ni Janice, asa nga pulo atawanan nga entrepreneur iti syudad, amang supply iti Otop Store, babaan iti produkto na a kimchi ken rice coffee. Malaking bagay na 3 stores kaagad yung na-open. Isang malaking opportunity sa aming MSMEs para ma-showcase ang aming mga produkto. Malaking bagay na po yun sa amin na makilala yung mga produkto namin. Magatang kadagiti Otop Center ti nagduduma a produkto dagiti MSME iti lokalidad. Iti datos ti opisina dumanon iti nasurok sa nga gasot nga entrepreneurs iti Baguio City ken Benguet. Impanakkel ken kinablaawan mo ti Baguio LGU daytoy nga inisyatibo ti opisina a makatulong saan laang kadagiti MSMEs ngem kastamot iti ekonomiya ti syudad. Baguio is a city of makers. A city where tradition meets innovation. It is a city where every handcrafted item tells a story. Every local delicacies reflect our heritage, and every entrepreneur contributes to building a vibrant local economy. Kabayatan ti programa nagpirma iti katulagan ti DTI ken ti agtagikwa ti Otop Store. Manamnama pay ti duwa nga Otop Store ti mailukat sakbay nga aglepas ti tawan. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.